Ólafur Karl á vegar Pál, sjáum Rolf Toft hérna hægra meginn, þvílík tækling. Já, Kasim Dumbia, sjá, hvað gerist hér? Veigar Páll Gunnarsson, hann kýlir Hólmar Örn Rúnarsson. Hvað í gangi? Og sér Kristinn Jakobsson þetta? Já, hann þetta er rautt spjald, hann er að fara að velli. Það er pott hér, Veigar Páll Gunnarsson er að fá rautt spjald. Hvað hann að gera, maðurinn? Já, þetta er... Ótrúlegt. Það er allt vitlaust hér í Kaplakrika. Hann er að fá rautt spjald. Ég fullir það. Hann á bara eftir að standa upp til þess að fá það. Fyrirliðin, þessi reynslu mikli leikmaður. Hann er að setja félaga sína í slæma stöðu. Rautt spjald á Veigar Pál. Reyndar en þetta. Sjáum Dumbia reynda með svakalega tæklingu. Já. Hvað gerir maður?